kuyashota mntazini xa ungakwazanga unyamezela anyamezele noba injani na. Ingaba bethula amazwi ngawa wenza ukuba abasetyhini banyamezela ukuxhatshazwa ngabo bathandana nabo nasemitshatweni? USiphokazi Mzilikazi wenda ngo-1985 ngethuba eqeqeshela ukuba ngumongikazi, kodwa zange aqhubeke nelo phupha nanjengoko emzini wakhe kwathwa kuphakathi kokuba ukhetha umzi okanye uba ngumongikazi. Kwiminyaka emithathu endile suka wamunca umtshato. Wayendi-abuser ngendlela zonke, emotional and physical. Uthi xa uyixela le nto kuthiwa yinto engenasebenzi? Yayingeyonto, wawungasarhaleli noyichaza. Wawuyazi into uzawuphuma unjeya. Ngoba noba uyithethe kubantu abakufutshane abadala, wawufumanisa uba ulilifa lentsini. Kuba umyeni amamithisa umntana esikolo. Yana nto ke wamunca umtshato. Ndahamba ndotsho ekhaya. Into endayiphendulwa ngumama wathi namahambi uyolungisa umtshato wakho. Ngaba ngengomso ndishiya abo bantwana ndihamba ndiyolungisa umtshato. uNomalinge naye ongumolokazana apha komzilikazi wanyamezela ukuxhatshazwa ngokwasemphefumlweni enkulwa nonkulwa kumtshato wakhe weminyaka engama-33. Ungabuzanga xa ebehambile ubukho wangathi uyaxabana ungexesha azawunza uchuku akubethe. Kwam emsebenzini lungisela abantwana batye, lungisela abantwana into zangomso, ndilungiselele mna ngengomso uba ndina mhlawumbi uthi sokuphekile nokukutya athi hayi andifuni into ethile mna ndifuna into ethile ndizuzutya loo nto. So kufuneka ke ngoku wena ulungise le nto ayifunayo or uphinde uqalele upheke le nto ayifunayo umnike. Ingcali kwimicimbi yenkcubeko kwidyunivesithi iFort Hare uGqirha Luvuyo Dondolo uthi izinto ezazifudula zisenziwe ziquka ukukhutshwa kwentlawulo nokuthwala phakathi kwezinye zazingenzelwanga ukuba zingcikive zicinezele abasetyhini. Ukanti abo bamela amalungelo abasetyhini bakhuthaza ukuba amadoda nabasetyhini baphakame bame ngenyawo bathethe xa bexhatshazwa. Kwiindaba ze-SABC ndingubusisiwe James Sana Mantashe, ndiseMpuma Koloni.